Тэджи ӏукӏи имыӏэу, зи бзэ мыпсалъэхэм, зи тхьэкӏумэ зэхэзымыххэм ӏэпэтэрмэш защӏэкӏэ йопсалъэ Кумыщ Раисэ. Зэм видеокӏэ зэрылъагъуу, зэми телефонкӏэ зэхуэтхэхэу. Мыпхуэдэу зэ зы ӏуэху срихьэлӏауэ щытащ. Щӏалэ цӏыкӏур псалъэтэкъым, и бзэр псалъэтэкъым. И адэр псалъэт, ауэ щӏалэ цӏыкӏум къещӏ видеозвоноккӏи къызжеӏэ, Папэ зыгуэру щытщ, къызгурыуэкъым, жиӏати, сыгъэлъагъут и нэкӏур жысӏэри, видеомкӏэ иригъэлъагъури, и щытыкӏэр сигу ирихьакъым. Занщӏэу скорэм сыкъеджэнущи, уэ пежьэ жысӏэри, скорэм сыкъеджэри, яшащ, занщӏэу яша. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, и адэм инфаркт къеуауэрат. Мо щӏалэ цӏыкӏур мыпсалъэмэ, скорэм къримыджэфу, мыдрей и адэри исраф хъууэ, а моментым дыдэмыӏэпыкъуамэ, исраф хъуну хъунт и ӏуэхур. Абы иужькӏэ дедушка Даша къакӏуэри, конфет коробкэ къысхуихьауэ щыта, коробкэ къыстхитхри, шей дыдефэри, дехъуэхъужри, дызэбгрыкӏыжауэ щыта.